Amen. Leum, insewowo ma use nuh sel kais sie moul. Ke pacl se inge, lwelah nuh kwewa in oruh in kuh in sie sin sie, ac akihlen ke kahs moul ma luhman nuh sesr in kuh in liye, in ahkinsewowoye kuht, ac ahkkweye kuht in moul in luhn. Kuht karihngihn nuh sesr, ac kom lwelah nuh sesr in passage ma inge srihpac. Mwet nuh ke, liye luhman kuhlwacng ac wolacna luhn God ke luhngse luhn Jisus Kraist, kuhlwacnsap lal nuh kwewa. Ma se ahkluo an, bad news ke se ahkosr luhn pahngpahng, pa enemies. Ma se ahktolu, elos suc ma alu sin ma sruhlwaclah, oruh kuhtwena, kuhtwena kain ohiyac ma fal ke luhlahlfongi luhn God. Pwacye kuht srihke ahkkweye kuh in ahkkahlwemye. Ma inge nuh kwewa el ahkkahlwemye, John el ahkkahlwemye ke sikyak ohinge, ke sulaclah ma se inge na in kuh in ahkkahlwemye ke text ma se inge, ma se inge fahsrwelihk. Ke fahk muh, na orekma fahk muh, elos suc insewowo ke elos monglac liki orekma pacl lalos. Mwe orekma lalos. Arlac kahlwem, fahk muh, mwe kalmac nuh sesr mihsenge kuh in liye nuh ke ine sacohk se ma kuht liye. Context an, fahk ohinge, mwet luhlahlfongi nuh kwewa ma luhlahlfongi Kraist misac, tiac mwe ahsor, it's not a tragedy, but it's a blessing. Mwet luhlahlfongi nuh kwewa ma luhlahlfongi Kraist, eis moul. God El fahk muh, tiac mwe ahsor, mwe insewowo. Ke pa ingacn oacna, fahk muh it's an insurance nuh sesr ke struggle lasr, earthly struggle lasr, our hope. Ma kuht puhlakihn ke pacl se inge. Wacngihnlac. Ke wacngihn kuh luhlahlfongi lasr, God El recognize. in kuh in nuhnkuh ke moul lal Mary uh. Elan Milani, her faith stronger than I do. Elan Milani, ahkkahlwemye sucu lal, ninac, tuhlihk nahtuhl. El accomplish her will in God's best. Oacna ke kowos nuh, el ahsahkyelah. God anointed her as well for her health, for her faith. I can prove it by being her husband, working at the service. I wish that we can learn that in my life. She's fighting. Somebody is behind her. As soon as he got up, she got up ke national hospital. She don't wait too long to come back and serve Christ. She cared about her people. And I 742, fuhs 1. Wi kuht in kuh in ahksahfye in oasr ke lwen. Sahflah kwewa. Kuh sramsram nuh ke kol ye sie sin sie lasr ke kuht ahksahfye. Kuht tari lah ma luhlahp, kuloh nuh sin kuht nuh kwewa. Ma wi pac se inge pac itac. Ahkfuhlwactye, kuht in siyuck. Tari lah ma luhlahp. Kuloh, kuloh, pacl lasr nuh sesr. sucu, sucu George, Tamuhlwel, Deacon tuhkuh we, tuhkuh ahkfahsrye sramsram kahs se. Kaksakihn God, kaksakihn. Kuloh nuh sel ke moul lasr, kuloh nuh sel ke moul lasr ke pacl se inge, in kuh in akihlen, ahkfuhlwactye sie ninac wiyacsr, sie tuhlihk wiyacsr, sie mwet sollac luhn God in kuhlwacnsap. Ac sie member luhn community lasr in acn. Sramsram ke pacl se inge uh in kuh in aollah nuh kowos ke program an. In orekma se sramsram in aollah sucu, kuh aol sucu George. In orwaclah puhsren kuloh, kaksak lasr lalos nuh suwos nuh kwewa. Akihlen mwet soko lasr uh, pastor ma, pastor ma, deacon, deaconess, lay ministers, guardian lay ministers, kowos nuh kwewa suc oasr in lohm ke pacl se inge, kuh elos suc fin el soenna ilyak nuh tuhkweni fal sucu George in fahk kuloh ke pacl se inge. Kuloh nuh sin sucu Klapasru, sucu Palik, sucu Kur, Pa inge sie pacl ma fal puhsren kuloh in ahkfuhlwactye, sowack nuh yurin God in fahk luhpan kuloh ke sie mwet el fongyang nuh yurin sie sucu nuh ke pacl se el som. Nga ol nuh kwewa ma el orwaclah, el fihliyac akiyac, lwelah kuht nuh kwewa sucu lal in kuh in ahkkweye, ahkyohkye. Pwacnwacng sramsram lal Pastor Pierre inge ma kuloh nuh kac. Pwacnwacng nga nuhnkuh pac ke yac se inge, finsrak muh tuhlihk nahtuhlos, sucu lalos kwewa, in kuh in ahkkweye, ahkyohkye ohiyac ma kuht etuh mas Ermina el moul. Pwacnwacng ke nga lohng kuhsacn pruhe lal Pastor Pierre, nga lihpsrlah kahs se fahk muh, kwacfe in fahsr nuh met. Pa ingacn ma ohiyac ma mwet lula in sucu lal ma se inge, pa kuhpahsr nuh kwewa nuh sel inge, in kuh in moul kwacfweacng in fahsr nuh met. Nga oacyacpac fahk kuloh luhk, aollah sucu Sos, aollah Minister Paike. Tuhlihk nahtuhlos, mwet lalos kwewa. In fahk kuloh nuh suwos nuh kwewa. Kuloh ma luhlahp ke oasr lowos in wi kuht ke pacl na kuht etuh ma tahfo, na kowos liye tahfo lowos in kuh in tuhkuh wi ahkfuhlwact sahp ma. Oasr lowos an ahkkahlwemye luhngse, ahkkahlwemye pahuta. Pwacnwacng kuht kuloh ma luhlahp in liye kowos, tuh kowos in kuh in wi kuht polong na upac luhn sucu se inge, luhn se inge. Kuloh ma luhlahp nuh sin muhtwacn kuhlwacnsap fin acn Honolulu, suc kuht luhlahlfongi etuh lah orekma lowos an ac ahkkweye pac mas Ermina ke wi kowos. Nga etuh lah muhtwacn kuhlwacnsap se inge Kosrae me, tahfwelah orekma fin acn Yemen. Sie ninac, sie mwet kuhlwacnsap, sie mwet kol ke ip luhn. Oacna ma inge enenuh in fihliyac nuh in kuht in nuhnak lasr, kuht in esamwack. Finne kuht etuh lah fuhkah pacl nuh se ke moul lal pacl lal ah, ac kahs se nga luhngse fihliyac muh in akihlen mas Ermina. El muhtwacn, muhtwacn. Pa ingacn sie ohiyac na wo, ohiyac na kuh, ma el muhtwacn. Paing kowos nuh kwewa. Kuloh nuh sin Central Union Church ke kuh in lwelah nuh sesr in kuh in orekmakihn facilities lalos ke pacl se inge. Oacyacpac nuh sin Alu Mortuary, mwet orekma lalos, ac nuh suwos nuh kwewa suc oruh kahsruh la nuh ke mukwikwi lasr olutu uh in kuh in ahkfahsryelah oacna ke finsrak luhn sucu se. Kowos liye sucu lal mas Ermina ac Minister Paike. Fihl luo nahtuhlos pacna nuh siyuck, ac pruhe lowos in weluhlos, kol lowos ac ahkkweyelos. Kahs fototo uh aollah sucu Sos, kuh finne sucu ekahsr ma tuhkuh kahslah pac ke sraclos in in kuh in wi kuht, in pahngpahng sramsram sin sucu. Kuloh ma luhlahp ke pacl nuh kwewa, God el wi kowos. Kuloh ma luhlahp, Tikin Topaweli, Pastor Sos, nga pahngon auliyacn sucu ke pacl se inge, pahngon Archdeacon Meto, Archdeacon Siso, in auliyacn sucu. Mihsenge nga liye Leman Palik ah, el ahkinsewowoyacl Ermina, el tuh ingena, Sacnri se met ma el wiyuck ke, arisene ke lohm Sacnri ke morning service ah. Nga kihsen siyuck sel, el fahk muh, pa ingacn ma se ma el pwacye. Kuloh ma luhlahp sihk ke moul. El kapkapwack ac mahtuhlah fin acn Leah Malem, Pastor kuhtuh, Isacn Malem, Sister Sahp kuht in sislah ke September 7, 2020. Nga akwuck luhn God nuh sel in sang kawuck se lal, pa lah elos alu lah mahtuh ke December 27, 2021. Ermina nahtuhl Pahpah Rikan and Mary Paka. Oasr tuhlihk muhtwacn limekohsr fin pwacye sang ma weluhlacng, ac tuhlihk mukul luo wiyacl. Ermina el inmahsrlon tuhlihk muhtwacn limekohsr wiyacl ingacn, el ahkluo God El pahngonlah ke sucu se ingacn. Na fuhkah akwuck luhn God nuh sel, Leum in kihsen siyuck kac, ahkkweye sucu lal, el tuhfahna sucu na wowo se, sang mukul na wowo se, kapwack, kowos liye elos mwet kuhlwacnsap se. Puhs ma kuht kuh in fahk ke Ermina, kuh luhk lal uh. El tiac puhkantwen mas. Upacna se, el tiac mukwikwi, muhtwacn kuhlwacnsap se, fahsr ke alu lasr uh ke Friday. Alu sahflah lal ke Friday, el nuhnak muhnahs na pwacye. El fahk muh pruhe siyuck na muhnahs nuh sel. Ke puhlakihn lal, elan kuh in ahksahfyelah ma kunac ke yac se. Nga weluhl in fahk kuloh nuh sin Lucia ke ahkkweye moul lal ke kuhlwacnsap lal. Kuht tiac ahkkweye, el ahkkweye kuht muhtwacn kuhlwacnsap lal ingacn. Lah finne fuhkah moul lasr, puhla lasr, kahfofo lasr, pa el fihliyac ma nuh kwewa, wi kuht alu ke Friday nuh kwewa, ke pacl ma el kuh. Kuht wi sucu lal, mukul tuhmal, tuhlihk nahtuhl, ninac pahpah kiyacl, in fahk kuloh ma luhlahp nuh sum Ermina, ke oraclah wowo nuh sesr. Kuht ahsrwelah kuhlwacng, ma wowo pucspucs ma kom oruh nuh sesr. Ermina el muhtwacn, kuht ac fahk muh el muhtwacn ke petsac. El luhngse kuht ac na ma in yohk. Kuht ac liye ma na yohk kawihl pahluh el liye el ma srihklac, el ke yohk liki na el. Nga luhngse fahk kuloh ma luhlahp nuh sum Ermina. Finne ma wiyuck kuh fuhkah, nga oraclah ma ninac se pac ke srihpen kahfofo luhk sifacna. Nga muhta siyuck oraclah ma kuht nuh ke muhtwacn kuhlwacnsap. Wacngihn fohlohk ke el ac fahk ma kuht oruh. Kuloh ma luhlahp ke pacl se inge, fahsr kuht nuh sum, kuloh ma luhlahp nuh sum ke ma nuh kwewa, mukul in mihslac. Ke pruhe lal pastor, moulkihn aolah ke kuht. Ac kuhpahsr mwet nuh kwewa, ipin church, ac kowos nuh kwewa ke ahkfuhlwact. Tahmtahel ma nga fahk ke kuht kuloh. Kuloh nuh suwos nuh kwewa ke oasr lowos nuh ke pacl se inge, kuh ke muhtwacwacack in lowos ke pacl se inge. Na ke pacl se inge kuht fahk kuloh nuh ke Palik. Ke el nina el tahlacna ke el tiac, el tiac na oruh. Oruh el pa ke inge kuht na oruh. Kuht in kuloh nina. In fahk kuloh nuh ke Palik, kuh ke ona ke pacl se. Muhsahn ma ke pa inge luti, na tuhpan luhk. Kuht in kalweni in fahk kuloh, ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa, mwet fin acn America, mwet Kosrae, acn America, kuloh. Kuloh ma luhlahp, 37 fuhs 1. Pwacye ke tuhmuhn masap ke pacl se inge, Minister Patman, na pahng kuht in kuh in kahs in kahs in aolah na kuht in kahs in kahs. Kuloh ma luhlahp Minister Palikan. Na srihpac kuht oasr ke program lasr ke pacl se inge. Kuloh ke sou na ko lula inge, ma fal kuh in kahs ke pacl se. Sou fal, sou fal. Pahng sou fal ke pacl se inge. Pahng in pwacye lasr. Kuloh nuh sin nuh kwewa suc ma oasr pacl lohm ke pacl se inge. Nga muhta ke kuhpahsr nuh ke Ermina, nga Ermina ma ke kahs se ma. Nga ma tuhkuh ke Pohnpei, kuht tiac nahtuhl Palik. Palik el fahk sin muhtwacn nahtuhl se Palik Nakiyac. Inen pacl se inge ke orekma kahpwal nahtuhlos. Kuht oasr nuh ke tuhlihk nahtuhl Palik Nakiyac. Kuht tuhkuh ke tuhlihk nahtuhlos, Pahpah Lentsa, na Pahpah Rika, Pahpah First Cousin. Na pa oruh kuhpahsr se lom, Ermina. Nga utuh se oruh Palik, in fahk kuloh nuh sin nuh kwewa, yohk nuh sin church ke ip se met kowos orwaclah. Kuloh ke kahsruh nuh kwewa luhn mwet tolu community uh ke kahsruh ma orekma. Srackna pwacye nuh sin kuloh ma fahk kuh aho. Nga utuh se oruh Palik in fahk kuloh nuh sin Palik ke kahsruh nuh kwewa kuh kuhlwacng lom, pwacnwacng kuht kuh in sihmlac ke tui ahkfuhlwactye kuht. Pwacye na ma luhlahp, nga utuh se oruh Palik in fahk kuloh, na pwacye nuh sin nuh kwewa suc ma in oruh ke pacl se inge. Kuloh ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp, auliyak se Palik, ac pahngon sramsram sahflah lasr ke pacl se inge, sou luhlahp sum, na pahngon kuloh ma. Ma se met, kuloh nuh sin God ke moul lasr inge, kuht kuh in wi mwet kawuck na sramsram luhk uh, ac sramsram muhtwacwacack Ani, Ani pa pahpah tuhmwacl Rita, el tuhkuh ke sucu se, tuhsruhktuh met ke Rita tuh eis nahtuhl Simeon, fine, sucu se inge, tamuhlwel Kuan, na oasr kahsruh ma se inge pa Lwen in pacl se inge, nahtuhl Ani, lwen. Oacna oasr tuhlihk muhtwacn ahkosr nahtuhl Eti, Kemi, Rebecca, ac Tina. Mukul, mukul ahkosr. Pastor na, Judson, Carlos, ac eltahl kwewa sahyac ma lula. Muhtwacn inge, muhtwacn pa lula, ip lal Rebecca el nuhnak sel Rebecca inge, oasr tuhlihk tuhlihk ohnkohsr. Tuhlihk muhtwacn ohnkohsr. Sete, Ermina, Sue, Ate, Brenda, Rona, Kuloh, Alik Sue, Nahtuhl, Ermina. Pa inge muhtwacn sucu se. Rita el muhta lacna, ac muhta na. Oasr ma Rita el muhta na. met ma oruh nga sohte, nga muh nga etuh. Ermina el srihke, ma etuh. Nga tuhkuh nuh ke, ma inge luhlahlfongi luhk Ermina. Ermina el esam, okay. El oruh ma luhlahlfongi, el luhlahlfongi lal, uto luhlahlfongi, ahkkahlwemye nuh sel lah, ahsor Ermina, tuhsruhktuh, mweyen el oruh, el wacngihn mihsenge kuht mwet loh kac, yohk ma kahlwem kac. El oruh orekma lal. Yohk. Nga tuhlac ke 48 ke pacl se inge, nga fahk kuloh nuh suwos nuh kwewa suc oasr ke pacl se inge in wi witness luhn Ermina. El ma wacngihn, kuht witness ke acn Kosrae. Ke na luhlahlfongi el wacngihn, wacngihn finsrak luhk. Ke nga liye uh, pacna nga kuloh nuh suwos nuh kwewa. Ma nuh kwewa ma kowos oruh, kahs, orekma, ac sang lowos, ahkkweye luhlahlfongi lowos. Elah kuht kwewa, in luhlahlfongi lasr orekma, srihke luhlahlfongi. Kuloh ma luhlahp, pa inge ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp, ma luhlahp, nga pahngon kahsruh pacl se inge, kahsruh pacl se inge, pahngon. Fin oasr mwet enenuh in, oasr mwet pa, Kuloh ma luhlahp, kahsruh. Nga akihlen lasr lah Pastor William ke pacl se inge, el kuh in kahsruh in kuh in ahkihnsyelah kahsruh wi pruhe lal. Ke moul lasr kom kuh in karihngihn kahsruh kuht, ac use pacl lom in karihngihn ke ao se. Kuloh ma luhlahp nuh sum ke kom srwaclah pac sie pacl in pa inge, pacl se ma kom akiyac ma kom pahngon nuh ke pacl se inge. Ohinge kuht akihlen kom ke pacl se inge. Kom kol kuht me in oasr lwen lohm pac ke pacl se inge, in oruh pac sramsram kuh witness nuh sel Aaron nuh ke pacl se inge. Kuloh ma luhlahp ke muhtwacwacack in tuhkweni lasr, kuht akihlen mihsacn tuhkweni uh. Kuh finne kahs ma tuyak ke muhtwacwacack in tuhkweni lasr, kuloh ma luhlahp sum ke kuht srackna ahkos ma kom sapkihn nuh sesr luhn soko in kuh in oraclah kunacsr in sramsram nuh sum, tuhkahkihn nuh sum, na orekma lasr kuht oruh ke pacl se inge in kuh in sruhmuhn nuh sum na kuht liye akwuck kuht kom ahkfuhlwactye, ohinge kuht pahng nuh sum Pahpah, karihngihn pahro kuht, nuh sum, nuh yurum ke pacl se inge. Kuht nuh kwewa kahlwem kac lah kuht tiac kuh in liyacacng wo oacna ke kom liyacacng. Ahkkahlwemyeyuck kuht kuh in tari lah acn mwet ma tuhkweni oruh pa ingacn, kuht luhlahlfongi lah kom ahkolah in nuhnak we, oruh pa ingacn kuht finne ahsor ke pacl se inge, finne pahpah Palikan, tuhlihk nahtuhl, ahkkahlwemye kaclos, elos in kuh in etuh lah kom pa us kuht me nuh ke pacl se inge, kom ahkolah lwen ma kuht ac oruh nuh yurum. Ac kom ahkkahlwemye nuh sesr ke kuh in kuhlwacnsap kom. Ohinge kuht kuloh ma luhlahp sum ke sramsram nuh kwewa ma kuht use ke orekma lal Aaron uh, el ahkfalye, el ahkolah in karihngihn. Orekma lasr ke Aaron uh na tari, oasr pac orekma luhlahp kuht fah oruh pac ke pacl se inge. Ohinge kuht pahng nuh sum Pahpah nuhnak muhnahs, wi kuht kol kuht nuh ye ma kuht liye ma se inge nuh we, sensenkihn kuht kuh finne sensenkihn pahsr lasr nuh ke yen in ahkolah ke ahkolah se ahkolah lasr inge, in wacngihn ohiyac sifilpac in ahkfalye pahsr lasr. Ohinge kuht use kuloh ma luhlahp nuh sum ke na wo ma kuht use, kuh finne kuht akihlen wo, kuh finne nuh ke ma elos ahkolah nuh sesr ke pacl se inge nuh ke wik tuhkweni ma ahkkahlwemye ke pacl se inge uh. Kuht pahng nuh sum Pahpah, kuh in nuhnak muhnahs kuh in ahksuwohsyelah ma inge, in tiac kuht nuh kwewa. Pahpah muhtahl, puhs na ma pa ingacn se ke sum, kuht God, in tuh ma nuh kwewa, in tiac kuht, kain ma inge nuh siyuck, Kuloh ma luhlahp Pastor, pa ingacn sahflahiyacn lasr uh. Met liki kuht sruhk ke yurin lasr uh, fin Leman Gloria lasr, kuh lasr ke pacl se inge, nuh met liki kuht fahk lasr uh. Wo ma se met, kaksakihn God ke moul lasr, ma kuht kwewa ma ke ukwe ma sucu se inge in wi pac oraclah pahngon lasr nuh ke pacl sahflah se lasr uh, Ermina. Ngan wi pac kaksakihn God ke moul ma kuht muh puhlakihn. Ac kuloh sin mwet nuh kwewa ke kowos srackna liyacl lowos in suk kuht, kampare se ma nga orekma ke inge kuht in kuh in oraclah kunacsr in kahsruh kuht nuh ke lasr kunac. Wi fahk kuh kuht in kuh in nuh ke ao 12 pahpah, 12 pahpah nuh ke fahk lah mahno se inge in sang pahpah na sin sucu in oraclah kunac. Ao 3, mahno se inge na ne, wacngihn moul ma se kainye. Kuht ac wacngihn escort lasr ke pacl se inge, kuht ac usrnguck nuh kwewa in sifacna kahsruhsr, soklah, oacna ke kuht oraclah. Mahno se inge sisken se ma Mister Alexander Kiliwe. Kuht ac usrnguck nuh kwewa in sifacna soklah in kuh in wi, in address, in sun. Tiac kuh na contrary, tupu, and sang ma se ma wi, wi mwet luhlahp luhn kamini se inge, sifilpac fahk kuloh ma luhlahp nuh suwos, kowos ke Mister Panikan, sucu lal ke ma nuh kwewa ma eltahl kahsruh in pahluh luhn nuhnuhnkuh Ermina nuh ke kuht ac kuh in ahksahfyelah ke lwen se. Ac inge mwe fahk lasr uh. Mwet se kalmac in tahfuh nuh sin mwet lah acn in fahsr, acn in nuhnuhnkuh, tuhmwaclah pa ke pacl luhk uh, etohkani, acn kuh in pacl ma kuht in kahsruh. Ac eltahl usre, kuht in karihngihn ikuclah ke kuht mwet etuh in tiac oraclah ke pacl fahsr, kuht fin kuh in Kuloh ma luhlahp, Reverend Lori, kuloh ma luhlahp ke kahsruh luhk nuh sin Kuht ac kuloh nuh pacl se inge. Nga use pastor ma kuht kom in tuhkuh, pastor ma tuhkuh pa kuht kowos tuhkuh. Nga use mwe kom na in an suwohs uh, kuht in pacl an, kuht in council, pacl uh kuht liye muh sucu uh tuyak, kuh kom kuh in srihke fohlohk in muh kom oraclah discussion luhn ahkfalye se. Tuh ol mar, lom na, sasuyak, during that, sucu la, oacna ke ma kahlwem, kuht in tuh ke se ke sruokyac puk, Leum God sruokyac puk. Kuht som nuh ke se. Apan, service lal ke nina ingena. Mwet inge tuhkuh usruk poun sucu uh. Pa inge elos tahk lwen se inge, na tuhkuh usruk po tari na. Ma ma use, met ac tuhkweni ke acn in kuclyuck ah. Kanewe somewhere. Tari pa inge, sahflah pa inge, choir pa muhta. Choir pa muhta. Sahflah na. Pa inge Palikkun, sucu lal Palikkun, wen me tuhlihk wiyacl, Papa Maita, Likin Tupowe. Mwet inge, pa inge, lain uh fahk sahflah, kuht ac som, sahflah na kuht ac muhtwacwacack kahsruh ne. Kanewe, I'm not sure, tiac pa inge me tuh oasr Kanewe Cemetery. Pa inge kuht ac som. Kalakalot na me, tiac tamuh na tuh ahkkweye kom in Ma, oasr program se orek inge, viewing service inge. Ac som wi fin kom moul kuht ac, oasr inge ke ma fahkwack ah. Na kuht ac som fahkwack, na sila na lolo. Arlac insewowo na pwacye, Lay Minister Palikkun pa, na mwet ma se, na engan na pwacye ke nga tuhkuh sekin sekuhn nuh sihk, fahk lah nga fin luhngse camera, fin pa building uh, lohm alu uh, nga muhta na som tari pa inge, kuht som oraclah viewing lasr na ke ahkolah. Kuloh ma luhlahp lah kuht tuhkuh sun stage se inge ke ma, ahkfuhlwact lasr ke moul lal Ermina. Nga ahkmuhtahl Ermina, nga esam ke Deaconess Santilla mas. El pa sie mwet arulacna pwacye in muhta fahsr muhta ma Deaconess Santilla mas Santilla. Lena, kuht enenuh in som ohsun nuh sel, yac lwen nuh kwewa, kuhtacl ma kuh pacl uh, moul sefanna tuh, ma, kuht ac muhta fahsr luhpah lwen nuh kwewa, Ermina pa sie mwet ma lena ahkkahlwemye ma luhngse lal. Ac nuhnak pwacye lal nuh sin. Nga muh pa inge pac ma ohiyac lasr in kuh in ahkkahlwemye srui lasr ke ma ma in tara, class up to ten. Kani, mukul tuhmwacl uh, Palikkun, tuhkuh ma kuhlwacnsap se nga, liye kuhlwacnsap lal na, ma na pa inge, lwelah kom kowos in lwen luo, Tuesday. Eltahl fin suk lah orekma se inge West, Western Union, Central Union, oasr renovation work orek ke acn ma kuht pa kuht in suk. Ma nuh kwewa, ahkolah in som. Ike in kuh. nuh ma nuh kwewa. How are you, Rolly? Good, good. Another day, still blessed. Oh, there you go. Kuht inge tiac. Kuloh ke kuhlwacng lal kuht akihlen fahsr nuh ke pacl se inge. Nga pahngon sucu, tuhlihk nahtuhl, mwet wen tuhkuh nuh ke sie met inge. Sramsram se na pwacye kahs se ke pacl se inge, na lah sucu luhlahp kuh mwet na sohte pacl se inge. Wacngihn alu orek ke pacl se inge, alu tuh fahsrfahsryuck ke lohm. Oruh mwet na ekahsr pa wi na mahno se kuh fohk se inge som. Na nga sel kalack uh muhlacna, kahs se inge tuhfah ahkfahsryeyuck uh, sramsram uh tuhfah ahkfahsryeyuck sel Minister Palikian lah, ao eltahl nuh kwewa sucu ahkosr uh ke pacl se inge. Nga sang kacl sel Minister Palikian. Kuloh ma luhlahp tari, oasr pacl lasr ke pacl se inge oruh nga sang pacl nuh sel church, nuh sel pastor ma in ahkfahsryelah lal uh. Minister Palikian el kahslah kuhtuh. Nga sang pacl nuh sel pastor ma. Kuloh ma luhlahp ke pacl uh kuht ac oraclah alu na fototo se. Kuht ac ngihsre kuht in kuh in tuhkweni onlac ke on 75 nuh ke kuht ahkfuhna kahs fototo, lah utuck nuh ke, kuh in fototo na, kuh in on ke on 75. Acn muhtwacn, acn ma wo fineol fuhlwact se, muhtuhweyuc ngwetngwet lwelah. Lacna meoa ac in tiac ke acnwuck sihk luhm sihk puhla na sahromrom Jisus el muhsah oasr na lah. Jisus nuh yurum el sramsram nuh sihk ke ma wo. Akpahk lal kolyuck ke pacl nga in utyak nuh yen se. Acn muhtahl, acn ma wo fin ol fuhlwact sum nga tuh we ac ngwetngwet lwelwe. Lacna meoa ac in tiac we ke acnwuck sihk luhk sihk wolacna sahromrom Jisus el muhsah oasr na lah. Isaiah 57:4 fahk muh, elos nuh kwewa suc moul wo, srihpen elos misac, elos konwacack moul in mihslac. Na pwacnwacng sramsram inge ahkkahlwemye tari nuh sesr ke mwe inge lah Jeremiah el oruh orekma lal ke muhta fuhlwact inge, el wi pac mwet kuhlwacnsap luhn Uzziah, oruh pwacnwacng orekma wo ingacn pa sramsram inge, pacl se Uzziah, pwacnwacng pa ingacn kahs luhn pacl se inge uh, tiac sang nuh sin sucu uh, fahk lah kahs luhn nuh selos, nuh kwewa, kawiyac Orekma lowos, kowos oruh yohk, ke pacl se inge. Kuloh ma luhlahp sin mwet nuh kwewa ke orekma na luhlahp kowos oruh nuh mihsenge. Wacngihn na pwacye ma nga kuh in wacngihn. Wacngihn ma nga kuh in sang elah. Wacngihn na pwacye ma kuht kuh in sang ahkfalye wo lom pacl. Pwacnwacng nga tuhng, nga engan ke orekma lowos an, nga tuhng mukwikwi lowos an, yohklac na pwacye. Pwacnwacng ke nga fahk ah, mani se inge nga uslah, molwelah ma fal in motlac, ma luo se luhlah an nga sang moli yot se Monday. Wacngihn na pwacye kahs nga sifilpac fahk se in kuloh ma luhlahp, nga etuh lah srihklac kuloh, tuhsruhktuh pa inge ma nga kuh in fahk in ahkkahlwemye srui luhlahp lasr nuh suwos nuh kwewa ke orekma na yohk kowos oruh. Kuloh ma luhlahp sin mwet nuh kwewa. Kuloh ma luhlahp, Minister Palkan. Kuloh ma luhlahp Pastor ke ahksahfyelah ip sahflah se inge in pruhe lah met liki pahng se inge fihliyac. Pa inge sramsram sahflah, kuh sramsram ma aol kwewa, suc ah, kuh. Pacl se inge, sramsram pallbearers, Deacon Wele. Ma luhn acn inge pa oruh kuht tiac kuh in som nuh we uh, mwet inge. Som nuh ke kuclyuck ah. Doesn't make sense, eh? Tara. Ke breakdown. Tiac kuh in puhtatlac, no? Tiac kuh. Wacngihn tiac umbrella. Fuhkah nahtuhl, fuhkah muhtwacn kiyacl ma nga srackpacna nahtuhl ma pa. Kosana eklac kuh we, nga pa lohsrlah muhta. Kuht sifilpac puhla kac. Caution. Caution, eh? Else. Oruh luhngse lal. After ma wi Johnston papo. Say again? Johnston, Deacon Johnston. Mo. Pastor Evan na. Kom pa program, eh? Mo, Edwin. Edwin pa program, ma wi Johnston. Kuloh ma luhlahp ke kuhtuh. Tal pacna ma se ma nahtuhl pa. Tal pacna wi, tal pacna wi.